Tiko ga. Ia. Ko sa ni tu na sega lako mai ni ko, lako i boto basi ni ko, are levu na traffic re. Ia. Oi, oi, oi. Kerekere na ke o koya sa rogoca. Qori. Tu qori. Sa galu mada re. Koya sa rogoca kemudrau sa rogoca le receive taka veve $1 million each na. 1 million. Sega meu kerekere ga me kemudrau sauma ga na noqu na massage na i liu re sa mosi tiko na lo, ia. Na cava na yagoqu re. Ia, kua ni leqa, kua ni leqa. Kemuni le bobo mada i liu, Maikeli. Ia. Nomu mataqali i kea, yadra vinaka mataqali sa veiduri tu ga vaka na duru dina, veiduru, cava? Na duru ni dina, na? Ia. Oh, you want to go and massage across the road? Kere, kere, ni sauma. With the Chinese. Baleta ko ira gona tiko sa bobo, sa lika bola tiko i kea. Free massage 10 minute. Yeah. Be another something else free, me free. Ko sa me tobalea kerekere. Ko ratou na Chinese lady across the road. Maikeli, o ratou bobo, o ratou cava tale me cava ka le caka i kea re. Au nanuma me bobo ki koya ko ratou rawa ni batiki ko dau yadra tiko. E, mataqali. O karua, karua. Okay. Okay. Ke sa via rogoca mada so na rokete me kacabauti e mataka nikua, na? That's right, right. Kemudou kece na vakarorogo tiko mai na mataka nikua, ni tabaka na naba ni talevoni qo, 3308101, kei na 3308102, ka tukuna ga mai vei Babu, ia, na yaca ni rokete vata kei na kena rorogo ni sa kacabote na rokete qori ena gauna ni Diwali. Okay, dua na wekada qo, ni bula. Bula vinaka. Bula vinaka. Yadra. O cei keirau veitalanoa? Babu, yadra. E, yadra re, ko cei qo re? Tai Nausori. Aire, Tai, noqu kai veiqiri mai ena siga edai. Rai na kina i. Druvi, Druvi. Okay, Tai, cava tale na naba ni talevoni, Tai? Babu. Amar phone number, 8440447. Are, hamene, kuni soni kuli ko yau re. Ranga roto, ranga donu sa on tiko se tava re. Kuli vero re. Ko na banduk, na, qo na rokete, sega ni rokete qo, banduk, banduk. Oh, banduk. Banduk. Oh, banduk ko ji, qo na dakai bitu. Banduk qori na mataqali dakai bi, qori what kind of banduk that one, noqu Tai? Daka bitu, daka bitu. Daka bitu, right, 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 right. Qori, qarauna tiko bitu, ratou na kai Naitasiri qori, ratou mai na bitu. Na qarauna ratou na bitu, qai bitu i loma i koikoi, re? Rogo, rogo, rogo. Suno, suno. Bolo, bolo. Duf, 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 duf. Chu, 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 chu. Tai, Tai, kerekere, one more time. Are sa cough tale vo Tai re. Sa nomu baduk sa vaka e. Duru mo na ucu na kerosene. Nomu baduk. Na kerekere kua ni biu na kerosene, me biu kea dua na cough mixture. Ia qo 500 na dola na isau vakailavo ni nomu rokete ni Diwali. Ena solia tiko vei iko o Niranjan's, we are with you all the way. That's right, Michael. All right. Dua tale qo, ni bula kemuni. Hello, ni bula. Hello? Hello. Ia, bula vinaka. O cei keirau veitalanoa? Soft, na? Mataqali lailai ko dou rogoca na dewa, domona na lewa vaya me. Hello. Ia. Nan mama. Oi, yadra, ko cei qo re? Qo ko Mere. Ko Mere. Mere? Mama, pa, Mere, ko qiri tiko mai vei re, kerekere mobile number. Mere Nasese. Mere Nasese? Io. Nai Mere Nasese. Oh, Mere Nasese re, ko numa. Aja ko bat ni ko na kandi ko Mere Nasese, na, right bat kini. Io, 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 Babu. Cava nomu naba ni talevoni, Mere? Babu. Bolo, bolo. Sa via rogoca? I Mere keitou. Okay. Go. Io, vakadua tale, vakadua tale, Mere. Se kadi ko yau re. Io, dua tale, vakadua tale, Mere. Vinaka, vinaka, Mere, vinaka, Mere Nasese, wana na mo nomu pataka re. Loloma yani, moce. Moce. Wai leu, Mere, re. Re, dua tale qo, dua tale qo, Babu, ni bula kemuni. Yadra Mekeli. Yadra vinaka. Hey, this sounds like the Bibiana. Bibiana? Io, yadra, yadra, Babu. Sa, sa, iko vaka e noqu naba, iko vaka e friend taki au tiko na. E? Vei mataka lailai mai ko iko, rogoca na domona ko iko yadra na. Rai mai kini. Taka na domona na noa, ko iko. Baleta ko yau na levu na traffic tiko na Suva re. Oi. Okay. Okay, Bibiana, rokete cava sa na kacabote mataka nikua? Qo na taroga la, taroga tale. Taroga tale. Ai? The rocket name is Taroga tale bomb blast. Taroga tale bomb blast. Baap re baap. Acha, hit me baby one more time. 82, e? Me sa lako yani, ia, mai, mai, mai. Ia, lako yani vaya. E, kua ni dredre vaqori re. Okay. Boom. Boom. Ai? E, ko tukuna bu, ba, bu, bu, ba, bu. Qori sa vaka lo ba, bu, ba, ko yau re. Vadua tale, vadua tale, Bibiana. Bu, ba, bu, ba, bu. Ba, bu, ba, bu, ba, bu. Ko sa tukuna bu, vei ba, bu. Bu, vei ba, bu. E, a cava qori re, Bibiana? Vinaka, vinaka, Bibiana. Okay, one more, last one. Last one. Okay, dua tale na wekada qo, ni bula, kemuni? O, sa dua tale na wekada qo, ni bula, kemuni? Sa rairai gole na wekada. Rairai koya qori, vinaka vakalevu sara vei ira na qiri tiko mai na mataka nikua na. Ia. Vakaitavi tiko mai na veisisivi rokete kacabote ena veitokoni nei Niranjans. We are with you all the way. Ko cei sa oti, Babu? Qo na noqu tai mai Nausori, vinaka vakalevu na qiri mai. O Mere Cece, even though from Nasese. Ka qiri mai, yadra vinaka, vinaka vakalevu. And Bibiana, na naba koya no fenitaki au, yadra vinaka Bibiana. No domona, ko no yadra tale ga. Ko iko tale ga, ko iko tale ga me solia nomu phone number vei Bibiana so that she knows your number. Mekeli, kere can run, give it the company number. Nei, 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 nei. Not the company number. You have to give your number. Ni qori kila raica na text Miss Babu sa moku koya ore. Ia. Babu. Ko cei tale, ko cei tale? Babu ka dina re. Ia na vakavinavinaka tiko vakalevu vei Niranjans, we are with you all the way. Ena veitokoni vei kemuni na qaqa, qo na siga Vakaraubuka, sa na soli tiko kina na rokete qo ka tiko na kena isau vakailavo na 500 na dola. Ena veitokoni nei Niranjans, we are with you all the way. The winning taste. Viti FM. Yadra vinaka tale, Babu. Yadra, yadra, Mekeli, yadra. Yaqona levu tiko, yaqona levu tiko. I already said good morning to you. Acha, good afternoon, good afternoon. Are, good afternoon. Nei, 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 nei. Sa beka dua sa tukuna vaqo bula, ko iko sa lako tale tuba, dua tale sa tukuna bula. Hey, this fella, okay, upstairs, sa qai, sa qai saumi na. Right, but it's very good to say good morning, good morning, bula, bula vinaka every time, na? All the time, Mekeli. Right, but kini. Ko se, ko sa leqa tiko, dua ko tauvimate tiko, ko off tiko vakalailai, dua na tamata yadra mai, yadra yani. Na, right, but bula mai, bula yani, dola mai, dola yani nomu yaya, right, but kini. Baleta keitou me marau tu ga, na, right, but kini, na? Ia, so na veiwatini, they living in the same house. So very hard to say good morning to the wife and the wife to the husband, na? Right, but, right, but, Mekeli. Ko iko sa yadra mai na moce, ko iko raica vaqo na nomu wife, na? Ko iko tukuna. Yadra vinaka, baby. I love you. How was your night, na? Right, but, right, but, Mekeli, ko raica. Dua na ka ko buli na noa, na? Na gauna na sota kina. Acha, Mekeli, after this, kerekere. Baleta sa Diwali sa lako mai. Kerekere, ko rawa ni play toka dua na Diwali song. Diwali song, ha? Acha, acha, vinaka. Raica, matai ni gauna sota kina na husband and girlfriend, boyfriend, na? Rau sa veidomoni kaukauwa, na? Right, but kini. Very high. Hey, bata bat, be? Hi. Vinaka, vinaka, re. Hi. Oti ga ratou sa love, sa caka na engagement ring. Ratou sa caka na engagement ring, na? Right, but kini. Vakalailai, ratou sa on tiko tu ga, ratou lako, a sa vakalailai sa bukete na lewa, na? Sa caka na wedding ring, na? Sa vakamawarau, na? Acha, koya vata ni rau sa tiko vata. Oti ga ya. Tagane vata kei na lewa sa tekivu veivala. O, sa tautauvata na cava qori, na kalavo vata kei na pusi. Sa fight tiko every time. Baleta vaya, re, na gauna kemudrau sota kina, kemudrau love, right? Vata kina. I love you. Sa, that's why Mekeli, three thing. Tolu na ka ko rogoca. Sa matai ni ka, sa tiko na engagement ring. Right, vata kina. Oti ga sa lako mai na wedding ring. Oti ga sa kece na ka lako mai na vala na ka kece sa tiko na suffering. Right, vata kina, na? Na suffering. Suffering. Right? Dua tale na ring qo. Dua tale na ring ya, na? Na veivala na husband wife fight all the time. Ko iko! Blame each other. Right, vata kina, turaga bera mai, gunu ni gona sivia, gunu via sivia, lako mai vale. Rai vaka kina. Marama yali tu si matala le gunu ni gona i vei. Bakmau tale vaka kina dua. Vaya na problem sa lako mai. Na sa tiko na wedding ring. Sa tiko na engagement ring, na wedding ring. Qai lako tale mai na suffering. Rai vaka kina. Marau, marau, me marau, kati me kuni vaya, me kuni vaya. Na time sa yadra mai mataka lailai. Ko iko first thing, ko iko yadra mai, ko iko sa pray oti. Ko iko lako mai, ko iko raica na wife. Hi, how are you, baby? Good morning. Just like the last time I saw you. Just like the Mugabe say, Michael. Ai? Mugabe. Yeah, Mugabe. Keitou dau yadra vaqo, keitou, we make it the wife, we say, honey, baby, ana. But I make it expensive thing. Yeah. Yadra vaqo, yadra noqu Rolex watch, vaya, kila? Kakua kaciva tiko na yaca na cheap thing, na? Cheap thing. Sa tukuna vaqo, hey, strawberry. Strawberry. Yadra vaqo, yadra noqu Toyota Prius. Me yadra vaqo, me tukuna vaqo vei koya, hello, my iPhone, how are you? Vaqori, ha? My 100 kg of rice. Sega, e cava qori, re, 100 kg rice qori. Some na marama me kaci na 100 kg rice, na, baleta ratou levulevu se via, na. Ratou lave vaqo, dredre na lave vaqo ratou, na. Dua tale expensive thing sa rau kaci na watina. My diamond. Na cava tu pe? My diamond. My diamond, na? Qarauna na qai My diamond from the Four Miles Creek. My diamond from the Four Miles Creek. How are you, my 24 karat gold? Yadra vinaka noqu 55 inch screen. Kena flat screen ka levu sau levu, na? From now onwards, all the husband Yeah, wake up in the morning. Wake up in the morning. Don't call your wife the cheapest thing in the world. Honey, eh? Mai kele ga tautauvata ko kaci na honey, honey, so ka sa ilalai na. Honey, baby, na cava qo na bun, so na bun. So na hun, bun, right, right, gini. Sugar, sugar. Ko same, same, tautauvata ka yadra vaqo kaci, same, same, tautauvata ke ko kaci honey. Same, ex ko yadra vaqo noqu tin tuna, vaya, na, right, right, gini. So lalai, eh? Yadra vinaka Skipper tuna. Yadra vinaka my quarter pound Rewa butter. Quarter pound Rewa butter. Yeah. Na kai se. So lalai. Kaci na watina me expensive thing. Yeah. Yadra vinaka my quinoa assurance plan. Ka levu ya, ka levu. Eh? Eh? Sa kecekece na ka sau levu, this fella said something, sa boi ca sara ga. Boi ca sara, mai keli ko na gono ko sa lako sara ga. Yadra vinaka. Thank you, thank you. Okay, Babu. Thank you very much for your time. Acha, Diwali song mai keli play mada, re? This is the Diwali song. Acha, right, right.